khususan ya Syekh jadi Syekh bin Ali Al-Ma'bari Syekh Sayyid Bagi Syaitan biar Allah ya Allah darajah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La quwwata illa billahil aliyyil 'azim. العزيز العليم على كل حال من قدر وابد الأبد ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian syairnya itu pula ya Allah qalan nazim nilah ini betuli tabi ghaflatin aw suhbatin fi majlisin pada darakan namah muharwila. Apabila jisidin engkau diberi bala, ujar syair nih, ujar syair atau masalah apa yang disyarahkan oleh Kifayatul Awam ya, Hidayatul Azkiya ya kalau syairnya ini. Apabila engkau diberi bala dengan lupa nih daripada taubat, ya kan taubat itu kan tuntutannya senantiasa wajib lawan kita. Di mana aja kita nih wajib taubat, bahkan lagi zaman kita nenek sibak lawan dosa nenek sudah. Kayak apa aja nih kita gawi, ada aja situ dosa. Nah, sekalinya timbul ada yang kada ingat bertaubat lupa au suhbatin di majlisin atau jahidin bakakawanan di majelis. Kenapa jadi bakakawanan di majelis? Sumpah takakawan orang nak kada ingat lagi lawan taubat empat kita situ begaul bapaan kah umpamanya memasakan kah atau bakal kumpulan apakah umpamanya adalah lalu kada ingat lagi bertaubat. Nah lalu jadinya apa? Patadarakan muharwila, maka engkau perdapati taubat tadi hal keadaan segera capati jadinya mengingat langsung aja bertaubat minta ampun lawan Allah Ta'ala. Ya ani menghendaki sidin ya penyusun nazim lah. Idza kanati taubatu miftahat taati wa asasal khairati wa kana 'alaika muhasabatu nafsika al muhasabatat tammah. Apabila adalah taubat itu menjadi anak kunci taat, si taubat kan menjadi anak kuncinya taat. Jadi taat itu kada terbuka apabila kada bertaubat. Nah ini pentingnya taubatnya. Nah, pentingnya taubat, pemulaan kita menjalani jalan akhirat ya taubat dulu. Kita berjalan. Artinya maksudnya beramal nih. Kita nih beramal oleh itu. Nah itu banyak-banyak kita minta ampun lawan Allah Ta'ala. Dan taubat itu pula menjadi pondasi segala kebaikan. Kebaikan itu berpijak di mana? Di taubat.
Bangunan itu andakannya di mana? Di pondasi. Ya Allah. Itu juga taat, itu juga kebaikan. Wa kana 'alaika muhasabatun nafsikal al-muhasabata tammah, maka adalah bagi engkau itu menghisab nafsu engkau, menghisab diri engkau akan hisab yang sempurna. Fa ini betulita, Pak ini betuli tapi ghaflatin mana'at min dalika, maka apabila diberi bala akan engkau dengan taubat yang taubat tadi menegah ia akan engkau daripada itu lupa tadi menegah ia lupa akan engkau daripada itu taubat. Au bisuhbati jama'atin fi majlisin, atau sebab lupa lan taubat tadi apa? Atau sebab diberi bala dengan lupa tadi, atau dengan lupa ya Allah sebuting yang kedua dengan takawan satu jamaah pada satu majelis, yamna'unaka minhu, yang menegah mereka akan engkau daripada bertaubat. Gara-gara kita takakawan situ, kada ingat lagi kita bertaubat lawan Allah Ta'ala. Nah pertama tadi menang menghalangi lupa, artinya kita sorongan juga tapi kada ingat lagi taubat. Nah kedua nenek jadi kada bertaubat sebab ada kakawanan dalam satu majelis. Nah lalu kayak apa jasidin payajibu alaika hina idin, maka wajiblah atas engkau ketika itu anta tadaraka taksiroka, bahwa engkau memperdapati akan kekurangan engkau, taksiran engkau, artinya situ sini ikan bertaubat capati aja kita. Jadi luar biasa ya kalau taubatnya sampai kayak itulah tuntutannya tak. Bima dzukir fi majlisin ahar, kekurangan engkau dengan barang yang telah disebut tadi pada majelis yang lain di suraatin dengan bersegera di situ. Nah lalu habis sudah baca itu yang pertama lah. Ya semalam wasiat sidin itu ada berapa semalam? Kan kada ingat lagi nang. Ayo ada 9. Nah 9 lah wasiat sidin deh orang menjalani jalan akhirat. Yang pertama taubat. Wa min hada, setengah daripadanya pulang al-qanaatu. Napa tak merasa cukup sifat qanaah. Qanaah neto napa nang ada aja sudah bukannya kada mencari, kada mbak sudah juga mencari tapi kada koleh sudah ya kalau napa nang ada. Sebab tujuan kita nenek asa jauh benar bang lawan kita juga sejauh benar lawan gawian kita nih. Jadi tujuan orang menulis atau mengarang kitab nenek kan tadi kisahnya orang itu menjalani jalan akhirat supaya jangan terbengkalai ibadah lawan Tuhan. Nah pertama dulu taubat sudah, nah kedua qanaah neto artinya napa nang diberi sudah itu merasa cukup kita. Nah kadada itu jangan dicari, sebab apabila kita mencari nang kadada itu bisa menyebabkan toma. Apabila kita sibuk di situ aja jangan tertinggalkan ibadah. Nah itu telah maksudnya. Lawannya qanaah itu apa tak? Ya toma. Masa jauh pada ya kalau lawan kita nih. Mon kita mon kadada dalas kada sembahyang tah lawan, padahal sembahyang itu adalah tujuan kita hidup di dunia. Nah,
mun kada sembahyang napa sanggo kita. Mun kita teh kada sembahyang hidup di dunia nenek sanggo kita napa. Makanya ianya itu dasar sembahyang. Mun puasa itu setahun sebulan aja. Ya Allah, ya keibatnya sanggup ke dalam kubur tak puasa asa dikit banar. Mun sembahyang kan hari-hari. Sekali kita menggawe dapat berapa? 10. Nya asalnya sembahyang itu dasar 50 waktu. Asal muasal. Jadi ada 2 riwayat, ada nama dahkan Nabi itu pulang balik, bahta dapat lawan Nabi Musa, dan Nabi Musa bulik Muhammad teh. Pinta karinganan, asalnya kan 50. Nabi nenek sam'an wa ta'ah aja kata enggak duhi apa-apa, mbak disuruh sembahyang 50 waktu turun sini. Terdapat Nabi Musa, dan Nabi Musa bulik Muhammad. Bulik Nabi. Itu ada medahkan berapa kali? 9 kali ya Allah. Apabila 9 kali berarti dikurangi sekali Nabi terdapat lawan Allah Ta'ala 5. 9 kali 5 45 ya Allah, sisanya berapa? 5 lagi. Nah iya nih. Umumnya kada tapi penyembahyang ya sekali lagi artinya Nabi menangi bisa luluh lalu. Ya itu neto artinya nanti cari-cari. Jadi sekali menggawi tetap aja dibalas Tuhan berapa? 50 tadi kali 10 sewaktu itu. Mun kita kada sembahyang kenapa sanggup di dalam kubur. Mun puasa itu syahrun min kulli sana, sebulan daripada tiap-tiap tahun. Sebulan 30 hari. Itu gendang sebulanan itu kita kada puasa sebulanan itu. Ya Allah, ada juga buka, ada juga sahur, adalah orang puasa sebulanan. Alhamdulillah jar kawas orang puasa sebulanan. Ada juga buka, ada juga sahur, juga kan puasa jangan berbuka 3 hari kan mati. Kan dikit benar artinya tadi dikit puasa. Tapi puasa terbaik daripada zakat pula. Mun zakat setahun sekali. Itu gin mun sampai jo hitungannya mun kada bisa apa-apa. Nah, pasango mun kita berpegang lawan zakat nah. Apalagi haji. Oh jauh benar. Nyetor aja belum ya kalau. Wajibnya pula setahun sekali. Jadi sembahyang ya. Mudahan kita termasuk orang yang mengerjakan sembahyang serumahan ya Allah, rugi benar itu. Mbah, mau ada sembahyang. Ya kisahnya lah terjadi Isra Mi'raj di dalam kitab Fathul Mu'in itu kan sudah ada membicarakan terjadinya itu apa waktu malam, tetapi walan tajib subah dzalikal yaum jan kada wajib subuh itu hari ya kan pemulaan sembahyang itu na wajib sembahyang apa? Sembahyang zuhur ngarannya aja sudah zuhar, zuhara, zahirun. Artinya sembahyang pemulaan nampak. Nah, itu zuhur. Mun pendapat kita kira-kira sembahyang apa nang pemulaan subuh aja. Padahal zuhur ngarannya aja sesuai. Nah, kenapa jadi kada wajib subuhnya itu kan Nabi tengah malam bulik diwajibkan meta. Kenapa? Li adami kaifiyatiha, jadi dalam kitab ketiadaan tata cara sembahyang Nabi kada tahu. Waktunya kada tahu nang 5 tadi. Jadi antara Nabi datang Isra Mi'raj sampai zuhur itu berapa kali aja Sayyidina Jibril turun 2 kali kan? Bapak melajari Nabi tata cara sembahyang lawan melajari memberitahu waktunya. Nah itu memadahkan ilmu itu penting daripada amal. Jadi al ilmu imamun wal amalu tabi'uhu aja kita wajar ulama ilmu itu penting. Sebab ilmu itu imam sedangkan amal itu adalah makmumnya.
Jadi jangan dikira apabila meninggalkan johor umpamanya neto jangan cagarnya berdosa, atau kada sembahyang asar, maghrib, isya atau subuh itu aja nang kada berdosa. Orang nang kada mau duduk di majelis ilmu gini itu berdosa. Jujur tak? Ya Allah, dosa. Makanya faridatun ala kulli muslimin. Mana tadi? Jadi qanaah. Ini wasiatnya kedua. Wa minal wasayati sa'i, dan setengah daripada wasiat nang 9. Nah, ada aja bacaannya. 10 ya. Potong 1. Nah. Al qanaatu yaitu qanaah. Nah, apa arti qanaah? Nah, ini arti qanaah. Wa huwa ridha bil yasiri minal ata, yaitu senang aja hati, ridho aja dengan sedikit daripada pemberian Tuhan. Nah, itu qanaah tah. Jadi kita nenek kada kawa kita nenek melihat gawian orang nenek bisa nanam hati masing-masing aja kita nenek. Apabila Tuhan memberi banyak, himong diberi sedikit, ya apa hati kita. Nah, apabila kan apa sama aja juga, berarti orang tadi kok. Nah, ya Allah. Sedikit merasa cukup, apabila diberi banyak, oh banget lagi, artinya jangan merasa cukupnya, itu kan qanaah ngarannya. Nenek mah sudah diberi banyak, sekalinya merasa sakada cukup aja lagi. Kalau di dalam istilah hadis kan apa ya? Diberi Allah Ta'ala sebuah jurang yang daripada apa? Daripada emas nanti hendak dua jurang. Oh, itu sifat manusia, sifat manusia. Diberiin apa? 2 jurang daripada jurang emas, hendak apa? Hendak 3, kecuali inya neta hibak muntungnya lawan tanah, hanya kada ada bakal hendak itu lagi. Nah, patah hibak lawan tanah mati maksudnya. Oke, itulah guru jar. Perhatikan aja muntungnya tetap paling tanah aja jar. Artinya kinayah daripada mati. Bahari ulun ada perjalanan, ulun kada paham. Terus kada paham lalu bahari perjalanan kawan. Lagi sekolah atau jujur na perjalanan tulaknya na Rene Sadeno atau jujur sampai ke manakah toh jauh juga tuh perjalanan kendaraan dulu tuh. Jadi ada anu terdapat situ di bawah kawan anu keluarga sidin tuh parut lenana apa orang nyambat tah karena penyakit abuh kah orang bahari abuh kan parut burista. Jadi aja kawan anu melihat aja anu parut sidin tadi aja kada mati nih kada balik bisa juga balik lihat orang lain kayaknya itu kan keluarga. Kenapa jangan parut sidin tadi? Oh buris pula tadi jar. Kada melihat jar buris jar. Kenapa jangan jadi buris? Karena penyakit abuh. Untung kada neto jar kada ada obatnya jar ya kawan, kecuali kain putih jar. Jadi jar ulun dibabatakan lah jar udah sakada tahu. Soalnya kecuali kain putih artinya soalnya mati. Artinya sampai ke mati jangan dia buris parut gitu. Karena penyakit abuh tuh jar. Jadi ulun ya kada tahu. Dikatakan saja nanti parut sidin tuh. Kinayah ya. Lawan pun kita teman gawi sembahyang itu dasar kada ada mahaur lah sembahyang 5 waktu itu. Yang pertama sembahyang zuhur. Zuhur itu waktu tengah hari, waktu kita nang sudah istirahat. Jangan nang neto tukang aja istirahat ya Allah adalah orang tengah hari itu ma'atap. Pas waktu zuhur itu nang di rumah aja laip kepanasannya ma'atap.
Nah, ayo Pak istirahat kita kadi kumaan kadi gawian ka istirahat netona di bawah sumbahyang. Asar, nah asar benernya ada nang pina tapahual lawan kita. Ya kalau biasanya asarnya ya ke orang bahuma ta paharatannya nyamanannya merangai. Batang hari kan sudah panas deh. Pas asar haratannya nyamannya bang orang nah itu tahwal tak sedikit tahwa. Ya Allah. Bato maghrib neto pas kita istirahat juga. Isya pas kita istirahat juga. Subuh pas kita awal bangun. Jadi kadang mahaur kita sumbah yang toh hendak menggawi dunia toh kadang daripada koler benar aja kecuali tadi asar. Makanya asar itu ujar ulama paling abdol sumbah yang 5 waktu asar. Makanya ada dalam Quran hafizu ala sholawati was sholatil wusta, pelihara semua sembahyang dan sembahyang wusta. Ujar ulama wusta itu sembahyang asar. Asar itu sembahyang kada hebatnya tak kata-katanya tah hafizu ala sholawati, pelihara olehmu akan sembahyang. Tak kalinya dibuati pulang wassalatil wusta itu wato atop min odapatil khos ilal am. Ya ulama kita daripada maidopatakan na khusus kepada nang umum itu memadahkan si wusta tadi itu anu paling utama. Contohnya aja kayak ini ujaran kuitan anu jar kuitan tukar kenalah jawadeh mon ada untuk tukarkan untuk. Artinya wadah itu kan untuk lain kada ya sama aja. Artinya di hati kuitan itu yang paling utama itu apa? Wadah untuk. Nah itu juga Allah Taala hafizu ala sholawat semuaan bagus saja. Tapi wassalatil wusta. Nya pas banget apa asar nenek waktu kita nyamanannya ya Allah. Bahari ta ya kawah ini mah umpan lah panasnya pala asar ta lagi. Aman. Katanya nyamanannya. Nah kalau berjamaah yang paling abdol sembahyang Jumat, kemudian subuh malam Jumat, kemudian hanya sembahyang subuh. Sembahyang subuh hanya isya itu nampak masalah berjamaahnya. Mbah isya hanya asar, mbah asar hanya zuhur hanya maghrib. Maghrib paling uncit pembanyaknya orangnya biasanya kalau maghrib ini. Sampai maghrib terus sembahyang paling banyak orangnya. Pauncitnya ya baik daripada sembahyang lalu. Untuk karakan kena wadai aja. Untuk karakan kena lah wadai aja. Mana ada untuk artinya untuk aja aja. Artinya mengkhususkan untuk daripada segala wadah. Jadi arti qanaah tadi redha dengan sedikit minal atta daripada pemberian. Ini kada tentu pemberian Tuhan lah. Anak aja kah diberi kuitan umpamanya ini aja sudah. Jangan bahjar dikitnya beri ijar ke ini aja. Nah itu sudah belajar atas sifat toma kita. Belajar kita to redo diberi kuitan. Ami diberi isuk dikit-dikit kuitan beri ina. Allah. Belajar redo dengan apa yang diberikan ya kalau dengan sedikit. Dikitnya nenek bahjar. Nak awati nenek jar. Itu makhudatun min qalihim qani'a jar bil kasrati dengan baris kasrah qani'a qanu'an wa qana'atan. Jadi kitulah qani'a yaqna'u qani'a dengan kasrah qani'a yaqna'u berarti alimaya lamu qanu'an itu masdarnya atau qana'atan. Idza radiya bil yasir artinya apabila inya redo dengan sedikit. Nah, Arab tuh gitu. Wa amma qana'a, nah padahal sama aja bentuk hurufnya tetapi barisnya aja
Kalau qanaah cukup dengan pemberian sedikit. Kalau qanaah bil fathi dengan fathah qanaah, nunnya itu fathah, pamaknahu sa'ala, maka maknanya itu bapak pinta, artinya ketujuh meminta lawan orang lain. Han padahal qani'a lawan qana'a sedikit benar barisnya, baris saja makna barobah. Walidzalika qala ba'duhum jar, karena itulah berkata oleh sebagian mereka al-'abdu hurrun in qani'a. Radiya fahuwa bil kasri, itu dengan kasrah. Wal hurru 'abdun idza qana'a. Orang merdeka menjadi budak apabila inya qana'a ay sa'ala, katujuh bapak pinta. Orangnya nih budak itu dianggap inya to qanaah. Kenapa? Apabila inya qanaah tadi kita jadi si hamba menjadi merdeka apabila inya qanaah, tapi orang merdeka pulang menjadi budak apabila inya to ketujuh bapak pinta. Jadi lehan banyak banget juga kita nenek nang kada bagus ya kalau gawian sedikit meminta lawan kawan nih. Apakah lagi karena nakan wah ini namana anak orang na pinasugih dirokoinya bener behimat karena sudah enam bisa bener berokoinya minta aja lagi sinang anak sugih tadi nukar katanya rokok sebungkus dua bungkus ya kalau dapatnya oh nyawa jangan jangan kata membariin aja sebab kenapa guruan nyawa aja kalau paguruan malah jadi perokok nih kan macam-macam mainnya manu nyawa artinya jar makana perokok artinya jar napa bencong nyawa jar nyawa artinya kada jantan jar napa nah kawan dengar kada jantan merokok bilang kada mengingat apa-apa nyawa ingat nyawa tahu jar perbedaan antara sapi lawan manusia jar napa jar jar merokok artinya apabila sapi artinya kada merokok, apabila manusia merokok artinya apabila kada merokok berarti apa saja mohon paksa ini jangan daripada kawan sapi. Allah Akbar. Bahari pian ada juga nang kita bahari nang pamulaan kita baca kitab neto ingatlah irsadul ibad ya Allah. Nah, masalah orang sembahyang nih. Apabila ada di kolotok di kapal di kolotok nih ada bertiga jaga itu kalau yang pertama penyembahyang orangnya, yang kedua orangnya kada basa sembahyangan. Nah ketiga ada kambing. Nah kita bertetangguhan nih. Menurut kacamata agamanya. Lalu kapal nenek hendak terbalik waktu nyobarang itu. Apabila kada dibuang seikung pasti tinggalan cagar mati bertiga. Di dalam kitab Irsadul Ibad itu. Maka siapa orang nang dibuang nenek? Nang dibuang nang ditimba itu orang nang penyembahyang. B nang kada sembahyang C atau kambing tadi timbe sakalinya menurut agama nang dibuang itu orang nang kada penyembahyang kambing kada berarti orang nang kada penyembahyang berarti orang nang kada penyembahyang itu lebih hina daripada itu pian mada kada ada ulun kada pian kambing ya Allah bahari ada atau ya kalau kisah masalah orang meninggalkan hinanya orang nak ada sembahyang artinya rugi benar apa ada sembahyang apa sanggup kita mati apa
Wa minal maknanya ini dan daripada dua makna qaulus syair berkata oleh syair al-'abdu hurrun in qani wal hurru 'abdun in tana fatna wala tatna fama syai'un yashinu siwat tama. Itu nang bacurai itu kayak apa nih syairnya dan kan al-'abdu hurrun in qani ya kala buhjar qani ada aku kalinya dalam kitab wal hurru 'abdan in tona pakai to juga kah? Pakai to juga berarti arti tona atau kona. Kona. Jadi bagus koni ini artinya orang kona. Apabila kona itu orang maka tujuh bapak tinta nih Allah. Koni kona. Bermula seorang hamba merdeka. Hamba nih budak lah itu sama lawan orang merdeka apabila inya qanaah merasa cukup redo himung hati dengan dapat sedikit. Wal hurru 'abdun idza tana tapi orang merdeka itu jadi budak apabila inya itu qana tadi artinya katujuh meminta-minta. Faqana wala tatna fama syai'un yashinu siwat tama. Maka jisidin qanaahlah jangan engkau itu meminta-minta maka tidak ada sesuatu yang celak selain daripada toma. Toma itu lawanan daripada qanaah. Wal ahaditsul waridatu dan bermula hadis yang datang fi fadlil qanaati pada kelebihan qanaah katsiratun syahirah yaitu napa banyak lagi masyhur minha setengah daripadanya marawal Baihaqi meriwayatkan akan dia oleh Imam Al-Baihaqi fi zuhdi pada masalah sifat zuhud an Jabir radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-qanaatu kanzun la yafna. Bermula sifat qanaah itu seperti perbendaharaan nang kadada habis-habisnya. Perbendaharaan nang kadada habisnya. Perbendaharaan teh ya kita tuh modelnya ada bisa stok barang mana. Ujar orang bahari kariyang ya. Kariyang itu apa? Iya perbendaharaan. Kariyang itu kan sampai setahunan kita kada sin habisan apa? Baras banihnya. Kona apa tadi perbendaharaan ayakal kanzil ladzi la yafruq seperti perbendaharaan yang kada berhabisan. Kenapa li'annaha tahmiluhu ala adami tatallu lima fi aidin nas sebab sifat qanaah itu mendorong ia qanaah akan seseorang hamba tadi atas ketiadaan menengok lima fi aidin nas bagi barang-barang pada tangan manusia. Inya kada kepingin lapang lawan ampun orang tak ada apabila diberi orang ambil tapi apabila kada itu jadi arti qanaah itu redo dengan yang sedikit lalu dirinya tadi ketiadaan menulih pada tangan manusia. Nah lain lawannya tadi kada redo diberi apa nak ada atau ada redo. Lalu bisa kena ini tuh menengok apa nang pada tangan manusia. Artinya ya nakena anak pepadah nang minta dan orang bahasa Arab min rok sabilnya. Soalnya minta rokok sabillah. Kama anal kanzal madzkura yahmilu sahibu ala dzalik seperti barang yang bahwasanya perbendaharaan yang disebut tadi membawa ia akan ampunnya atas yang demikian itu. Qala al-Qutbul Ghaus Sayyidi Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu an innal qana'ata kanzun laysa bil fani faghnam hudita uhayya aishuhal fani. Bahwasanya qanaah di Habib Abdullah itu seperti perbendaharaan yang tidak ada dengan habis-habisnya. Faghnam maka ambil keuntungan olehmu
artinya dengan bersifat qanaah tadi. Niscaya engkau diberi petunjuk wahai saudaraku, aisyuhal fani, kehidupannya yang fana ini. Artinya mudahan ikam beruntung diberi petunjuk di dunia nenek dengan bersifat qanaah. Wa isqanu an bila hirsin wala tama'in, dan hidup olehmu hal keadaan qanaah, jangan toma. Hirsan non toma itu sama aja artinya. Ta'ish hamidan, apabila ikam hidup pada toma, ikam teh hidupnya karena hamidan terpuji, rafi al-qadri wasyani, tinggi karena derajat ikam dan perkara. Wa qala ghairuhu ra'aitul qanaah kanzul gina, ujar yang lain lagi berkata di dalam syair, aku melihat qanaah itu seperti perbendaharaan yang kaya raya. Fasirtu bi adyaliha mutamassikun, lalu jadilah aku, atau gina itu bisa juga orang-orang yang kaya. Orang nak kaya banyak bisi harta lalu disimpannya, perbendaharaannya adalah sifat qanaah. Lalu jadilah aku bi adyaliha, dengan ujungnya mutamassikun, berpegang. Faladza yuzani faladza yurani, netonat anu titiknya neto itu yuzani. Apabila nabi curai itu pasti yurani yang la. Nah, yang la yurani yang la. Nya dasar kitab nang bagus nenek. Ini dasar kitab yang bagus neneknya, kena ada labihan di karik ke jalan kuku sedikit di kepinggirakan, kena kalau ada titik kena ada ke situ titiknya tadi. Fala yurani, maka tiada orang yang dilihat ala babihi, faladza, maka tidak ada orang, maka tidak ada ini yuro, ini dilihat orang akan daku ala babihi, atas pintunya. Waladza, dan tiada ini yuroni, dilihat orang akan daku bihi munhamikun malazimi, munhamikun itu malazimi, menuguli di situ aja kada sin pindahan. Ujalisu qaumi bila dirhamin, aku mengawani satu kaum dengan ketiadaan dirham. Amurru 'alan nasi syibhul maliki, amurru. Kemudian wa minha hadithu az-zaman qani wa dhalla man tama. Wallahu a'lam. Amurru, aku menyuruh atas manusia. Syibhu itu menyerupai raja. Wa minha hadithu az-zaman qani wa dhalla man tama. Wallahu a'lam. Acaraan di Kampung Baru hari Arba nenek lah, jadi diumumkan naiknya di masjid ke Jumat nenek, Mbah Arba nenek. Lawan babinian kena di, ini kira-kira ada juga bagian yang yasinan atau tukang kutimek dari jenah. Diumumkan kira-kira orang di Kampung Baru neta himung benar apabila dibawakan nasi lah, nasi bungkus kayak mana nambah ya kan. Acara kita hari Arba, Habib siapa semalam? Nah, Habib nang kita ada malam Kamis semalam. Habib siapa yang atas ini semalam? Hah? Habib Alwi bin Ahmad Masegab nang Bogor semalam. Adapun Jumatnya kena Jumat dudinya di masjid mbah tengah hari, hanya itu aja kena kisahnya tanah dulu kesah emponya nih haji. Jadi mbah Jumat neto kena sidin dia nak khutbah sini. Jadi sidin kada langsung Jumat langsung ke sini aja. Biasanya khutbah mbah khutbah neto tuntung Jumat, sidin istirahat dulu, kita na maulidan. Maulidan seperti biasa tak, kira-kira kena waktu asroka datang pulang sini kena kasih Habib Solih Maulad Dawilah. Maulad Dawilah nih pada tuan semuaan Asegab itu kan Habib Abdurrahman itu nang Asegab tuh Maulad Dawilah lapam sidin pada tuan sekali nih.
Adapun di majelis, nah itu dimajukan 3 hari kah daripada acara kita, kasnya Senin, hadisnya Senin, lalu dimajukan Senin kan di belakang Senin Ahad, di belakang Ahad Sabtu, di belakangnya Sabtu Jumat, nah Kamisnya kita 4 harian lah dimajukan. Nah itu Habib siapa juga ngaran sidin tak ingat lagi. Nya kada nang neto nang diumumakan semalam lain. Sidin sudah datang kalinya ada kawa sudah kan ulah hendak diakhiri jakasnya. Ya kakawa kira-kira di awal-awal na modelnya kita terait neto. Awe sidin asian pulang urang pintaan berencar-rencar. Ya kalau Al-Habsyi sidin itu cucu daripada Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, pengarang Risalah Jamiah, pengarang Syarah Ainiyah Datu Sidin dah. Nah, mungkin karena kita minta ijazah kitab Syarah Ainiyah Risalah Jamiah yang dikarang oleh pada Tuan Sidin Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, itu murid daripada Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Biasanya Habib Abdullah Sidin bermajelis, Sidin kada mau memulai aja apabila Habib Ahmad bin Zain belum datang. Sidin kan Habib Abdullah Al-Haddad, mata Sidin kada melihat. Sudahkah Sidin Ahmad datang? Belum ya. Kada memulai Sidin daripada sayangnya lawan murid. Pas juga pas Sidin meninggal Habib Abdullah Al-Haddad nang menjadi khalifah dengan Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, nah ya cucu Sidin dah datang. Bilal. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan adalah segala hayawan itu dengan menilik kepada sucinya dan najisnya pada ketika hidupnya dan kemudian daripada matinya itu 4 bahagi. Jadi binatang itu memandang kepada hidupnya atau matinya itu ada 4. Artinya apa tak? Binatang itu ada yang waktu hidup sudah najis, ada yang sudah matinya aja najis. Tapi ini kita lihatin 4 nenek. Mau kada tabaca nenek 4 perkara nenek asa kada kau tabayang-bayang lagi kita napa 4 nenek lah. Yang pertama barang yang suci ia pada ketika hidupnya dan kemudian daripada matinya. Artinya binatang tadi waktu hidup suci, mati pun suci. Daripada matinya itu seperti apa? Manusia dan ikan dan belalang. Itu walaupun kada disembelih iwak suci aja. Apa jingkar men iwak disembelih? Apa disembelih iwak? Badan mati buang. Atau bilalang. Bisalah memakan bilalang lah. Bilalang makan bilalang hijau toh. Tangkapi kena sangai itu zamannya tak. Toha artinya ini halal iwaknya halal. Nah, itu kan usah disembelih. Bilalangnya kecuali ada bilalang Nabi Adam kayak sapi kadang. Ada ya Allah. Lah manusia ya juga. Jadi 2 nang kau dimakan tapi nang suci tadi sabuting nang kata kau dimakan yaitu manusia ya. Sama ada manusia itu muslim atau kafir. Orang kafir ke manusianya apabila inya mati tetap aja jo suci. Maksud suci itu apabila kita mencapai inya itu kada dibasuh tangan kita. Karena Allah Ta'ala memuliakan akan anak cucu Nabi Adam dengan firman-Nya walaqad karramna bani Adam. Artinya dan bahwasanya telah kami muliakan akan anak cucu Adam. Maka setengah memuliakannya Allah bahwa tiada dihukumkan bagi bangkai dengan najis sama ada bangkai yang Islam atau yang kafir. Jadi apabila manusia mati itu bangkai
Ya kalau mayit itu kan bangkai, mayat itu bahasa Arabnya ujar kita bangkai, bang mati. Apabila bangkai itu najis, kecuali manusia. Nah, manusia itu sebab itu kemuliaan lawan anak cucunya Adam. Adapun firman Allah Ta'ala innamal musyrikuna najisun, artinya hanya saja sekalian kafir musyrik itu najis. Ada juga artinya di dalam Quran ini, artinya pahamannya kayak apa? Bahwasanya orang kafir itu najis. Maka dikehendaki dengan najis di sini yaitu najis i'tikad mereka, maksudnya i'tikad najis, bukan badannya najis, atau menjauhi mereka seperti menjadikan najis bukan najis badan mereka. Maka dari karena inilah mengikat Rasulullah SAW akan kafir tawanan di dalam masjid. Itu terjadi pernah pada zaman Nabi mengikat tawanan di dalam masjid. Jika lo najis, niscaya Nabi karena mengikat orang-orang kafir tadi di dalam masjid. Jadi maksud innamal musyrikan najisun itu maksudnya etikatnya, keyakinannya itu najis kotor. Itu yang pertama lah. Dan bahagia najis ia pada ketika hidup. Ini waktu hidup tak sudah najis, apakan lagi matinya. Dan kemudian daripada matinya babi anjing. Jadi apabila tergatuk itu wajib maka membasuhnya pulang karena tanggung-tanggung pula. Membasuhnya kayak apa? 7 kali basuh. Artinya bersangatan benar. Salah satunya lawan banyu tanah pulang. Dan anak daripada keduanya, dan anak yang salah satu daripada keduanya dengan hayawan yang suci, dan anak-anak, dan jikalau terkebawah sekalipun ya. Nah ini sudah kita bahas semalam nenek, sampai-sampai naiknya kawin lawan manusia pun artinya itu sudah manusianya tadi. Mbak anjing kawin lawan manusia, umpamanya sekalinya anaknya manusia, nah itu najis juga anaknya tadi, kan sudah semalam hukum. Dan bahagi yang ketiga, barang yang suci ia pada ketika hidupnya suci dan najis ia kemudian daripada matinya. Dan jikalau dengan disembelih sekalipun disembelih juga, tetap aja juga waktu hidup binatang tadi suci, tapi apabila inya mati binatang tadi sekalipun disembelih kayak apa itu jar? Yaitu sekalian hayawan yang tiada dimakan yang lain daripada manusia. Nah kada dimakan dagingnya apa-apa, yang lain daripada manusia dan lain daripada anjing. Kalau anjing kan waktu hidup najis sudah, nenek waktu hidup suci, waktu mati hanya najis. Soalnya binatang nak kada dimakan waktu hidup dagingnya, yang kada dihalalakan dagingnya. Selain daripada manusia dan babi seperti bagol ini model sejenis model kuda. Kalau kuda ini ikhtilaf ulama antara halal lawan kadanya bagol dan kalati. Aduh kalati tombol kada dibalsi bujur-bujur telah sekali datang habis isuk kaladi ditabanginya di hingga rumah. Oh jangan kuitan kenapa aja malam tadi belajaran di masjid Sabilal Muhtadin najis kaladi itu soalnya kaladai itulah kaladai jangan kaladi. Dan gajah walaupun disembelih juga gajah tetap juga apa najis juga. Dan harimau dan kucing dan kera sebatang wawa. Apabila orang sorongan biasanya sebatang
wawa sekalinya sebetang kara atau kan apa desanak lawan wawa sepupu lah kurang-kurangnya. Dan tikus ya juga karena ada aja di belakang kitab nenek lah, kalau ada bisi kitab cari aja situ tata cara jangan apa binatang-binatang halal dan binatang-binatang haram lengkap. Maka nenek Banjar bujur nenek ya kak aliling gondang kalambuai ada semuaan di situ. Si kenapa nang rajin susut di tanah tah nang rajin di pinggir banyu apa rajin ada rajin malam nang kita kapit tangannya tuh nggak kenceng menit jam buka atau sasuruk kah sasuruk ada juga di situ sasuruk. Nah apa aja orang Jakarta sasuruk gitu. Nah kada tahu kan anak-anaknya sasuruk nah ya orang hanya hidup. Dan seperti burung merak dan alang dan barang yang sebagainya banyak lagi. Nah. Dan bahagia yang keempat deh pula. Barang yang suci ia pada ketika hidupnya, adapun kemudian daripada matinya yaitu baginya tafsir. Itu ada tafsir ini waktu inya hidup itu suci. Adapun kemudian daripada matinya maka itu tafsir. Jika mati ia dengan disembelih syar'i maka itu suci. Apabila sempat disembelih ayam nenek disembelih matinya berarti ayam tadi suci. Apabila ayam mati karena sempat disembelih berarti ayam itu apa? Diranjah apa punya ayam? Diranjah apa? Motor, kendaraan, kelapa. Nah itu sudah apa? Bangkai sudah, najis sudah. Sempat saja lagi disembelih aja. Tapi syaratnya ada cukup. Napa syaratnya hayatul mustakirnya kada. Bahari ulun hendak kakaramba. Sekalinya napa dang sanak menyiang ayam rongkang sini no. Kenapa jarang jadi makanya menyapu di bulunya sudah. Menyapu di bulunya. Menyapu di bulunya rongkang dihantamnya Musa. Kayak apa jarang matinya kelapak apa aja sudah nang kayak orang hendak mati ini teh jarang buang. Boleh jarang buang ya semaras melihat ya kayaknya kada banyak bisa ayam masa semaras bujur tapi ayamnya salosen banyak ada sorong kada disibung buangnya maka sudah membandam dah mencabut di bulu tah membandamnya Pak membanyu hati ya Allah. Hayatul mustakirnya datangnya kelapa gayat ya artinya sempat aja gitu sembelih tetap aja juga sudah menjadi bangkai hayatul mustakirnya kak gayat ya kada lagi menyambur darahnya. Karena ada aja masalahnya kita sampai panjang umur mudahan ya Allah panjang umur tetap kau istiqomah sampai ke sini kan sampai masalah menyembelih binatang kan ada. Dan jika mati ia dengan tiada disembelih syar'i maka yaitu najis yaitu sekalian hayawan yang dimakan yang lain daripada ikan dan belalang seperti onta jangan seperti ente. Seperti apa? Seperti ente jangan ya. Lain tak. Dan lembu itu apa? Hah? Sapi atau idangan? Sapi atau idangan. Dan kambing. Nah ini hati-hati ini maka dibarisi seperti kumbang ya. Berarti kumbang itu halal artinya jar asal sampai disembelih aja artinya. Soalnya kambing dan seperti burung merpati dan ayam dan barang sebagainya maka masuk dengan kata sembelih syar'i anak hayawan yang halal yang mati di dalam parut ibunya sebab disembelih ibunya. Nih sapinya betianan
sembelih sekalinya mati juga ya umumnya mati. Nah mati juga nyaman banget ujar orang nang katuju memakannya doleh diulah lapangannya nang guling dari nang sambil menyalakan api di bawahnya sambil diputar dicucuk mulai luang buritnya sampai ke kepalanya tapi mati juga pang sudah ya karena dibuangi juga parutnya anunya nih kenapa kotoran yang ada di dalamnya itu jadi anak sapi berubar berputar. Dapat orang nyambat, nang gulingnya apa pemulaannya sebelum guling dah, apa, nang di banamnya nang masa kerennya dah, dah nang tahunya. Nang kita kan diubar ya kalau nang di banam nang apa panggang kah sapi panggang guling kah gitu kan. Dan pulang perburuan yang mati dengan ditunduh oleh anjing perburuan yang muallim yang dilajari. Bisi apa bisi anjing perburuan tapi anjingnya nenek dilajari kena adakah situ kena mungkin ada kena lah nang kayak apa garang tanda anjing nang dilajari itu boleh bah kita dapat mengapung minjangannya tadi sudah mati minjangannya ada anjing kita di situ dudukan mencongkong ini situ berapa ekor nah binatang tadi halal di anu suci maksudnya adalah halal ya nah. Dan perburuan yang mati dengan anak panah binatang yang mati dengan anak panah nah itu suci nya kenalah ada di akhir kitab itu berburu itu dengan bandanang tajam itu syarat menyatakan kena binatang itu halal itu nya ada karena bicaranya masalahnya itu apabila dumul kan ada halal binatang dari dumul ulakan malam berhenting bawa umpamanya tebang kayaknya kita bawa itu mazhab Imam Syafi'i lah itu. Adapun ayam nang lapas bang umpamanya ayamnya lapas umpamanya tak lapas ayam makanya anak baruan deh gabut kampungan ya tak ada dapat saja mbak kayak apa itu samalan binatang buruan asahiye parang apabila parak turki lan parang ya kenapa sebab syarat orang berburu itu dengan benda nang tajam sah ya kalau bertimpas belah dua awaknya atau sah itu taklah apabila hendak jelasnya itu ada aja di dalam apa di akhir kitab neto adab orang yang berburu jelas itu dipadahkan oleh Dato' Kalampayan jelas benar. Nah kemudian apa maka hayawan itu suci lagi halal dimakan karena yang tersebut itu jadi disembelih pada syarat inilah sekalian hukum hayawan. Nah adapun padlah hayawan maka yang najis daripadanya darah yang mengalir. Nah ini pula masalah nang labihan binatang tadi seperti darah. Nah itu kayak apa kan itu lah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليسرك واجعلنا معهم حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم